Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа хашоуп, ус анакәха, акино иазку арубрика иаамҭоуп. Уахатәи ҳаефир аҿы шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит ажурналистцәа Манана Кәыкәсқьыри Давид Аҩӡбеи иҭырхыз ажәытәтәи Аҟәа иазку афильм. Хаҭала уаха шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит «Амшын аԥшаҳәа» иазкны иҭырхыз раԥҵамҭа. Аха уахь ҳаиасаанӡа ҳалацәажәоит Аҟәа ахаҿра зеиԥшроу, амшын аԥшаҳәа ахаҿра ахьынӡа аҽаԥсахыз. Уи азыҳәан ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит ашәҟәыҩҩы, апоет, аҭоурыхҭҵааҩы Денис Кьыршал-иԥа Чачхалиа. Денис Кьыршал-иԥа, хәылбзиақәа. Бзиа збаша. Нас, ишысҳәаз еиԥш, афильм ахәаԥшрахь ҳаиасаанӡа ҳалацәажәоит амшын аԥшаҳәа ахаҿра. Аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа ахаҿра аҽаԥсахуеит. Аибашьра ҟалаанӡа атәы ҳазааҭгылозар, нас иахьа еидкылан ҳахәаԥшуазар, иабанӡа аҽаԥсахи? Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан рацәак аҽаԥсахит ҳәа уҳәаратәы иҟаӡам, аха уагьы нюансқәак ыҟоуп, хымԥада. Акы, ари аԥшаҳәа ахаҭа хаҳә чаԥаны егьины ианыҟарҵоз аламҭала азыҳәан, убыс иҟарҵеит, уи иҟалаанӡа археологиатә ганахьала убра аԥшаарақәа мҩаԥыргарц. Егьыҟарҵеит, Ҭраԥшь дназлаз, мамзаргьы напхгара зиуаз, уажәы сгәалашәаӡом, аха убысҟан даараӡа иҭырҵааит аҵаҟа иҟаз. Избан акәзар, ари асфальт егьи зегьы иқәырҵаанӡа зегьы ҭырҵаарамыз, убри аҟнытә анаука уи аганахьала аԥшаахқәа егьиқәа зегьы ыҟоуп, иамоуп. Аплангьы ҭырхит, џьара акрыбазаргьы иахьырбаз. Аха иара убысҟан идырбгеит, иарбан шықәсоу сызҳәаӡом, аха идырбгеит абри амшын аганахьтәи аҭӡы зегьы иҭарыжьит. Иахьа иаабогьы убысҟан иҭарыжьқәаз аҭӡқәа рыԥҽыхақәа роуп. Анаҩсан, ари уаҩы излаирҵабыргыша, Чернецов академик Никанор, ҩеишьцәак ыҟан асахьаҭыхцәа, убарҭ руаӡәы Никанор захьӡыз, 1936 шықәса рзыҳәан, ииун амза, ииун азыҳәан, аӷба дақәтәаны Новороссийск, усҟан губерниа ҳасабла Новороссийск, ари дунагьы Крым акәын, Крымгьы егьырҭ акәша-мыкәшатә адгьылқәагьы аҵанакуан иҟан ҳәа сыҟоуп. Убысҟан убра генерал-губернаторс иҟаз Воронцов, граф Воронцов, убри абрахь днықәлеит, Амрагыларатәи Амшын Еиқәа аԥшаҳәа, ауаагьы шьҭихит, асахьаҭыхцәа, аҭоурыхҭҵаацәа, ԥыҭҩык ыҟан уа. Убырҭ дрылахәын абри Никанор Чернецовгьы. Убысҟаноуп иара ианҭих, акы, Пицунда дыҟан, Пицунда дахьыҟаз Пицундатәи ауахәама асахьа ҭихит, аха уи еиҳа карандашьла, график стиль ала ауп ишыҟаиҵаз. Уи сгәалашәоит, ииун 16. Нас ани мышқәак рыбжьамлеи, нас уантәи арахь ишаауаз, ана икыдгыло, ара икыдгыло ишааиуаз, нас иҭырхит, иҭихит Гагра. Мамоу, зны Гагра, нас Пицунда, аха Гагра иԥшӡаӡаны иҭихит иара, уи ани ахәшатә шәыгала, уи идыруп, уи аурыс музеи аҿы иҟоуп, аха абра Аԥсны, дына Аԥсны сҳәоит, Аҟәа дахьымҩахыҵыз, абра дахьыӡхыҵыз, арагьы асахьа ҭихит, Аҟәатәи абаагәара. Иабаҟоу нас уи аҭыхымҭа? Излаздыруа ала, убри Третьяковтәи игалереиаҿы, убри асахьаҭыхҩы ифонд аҿы иҟақәоуп убырҭ аҭыхымҭақәа. Убырҭ рыдагьы иҵегьы Аԥсны иадҳәалоу асиужетқәа ыҟоуп. Амшын аԥшаҳәа акы иузаламҩашьо ҭыԥк иаҩызоуп. Ус ами, аамҭа лымкаала иахьырхырго ҭыԥуп. Ус иҟан, сара иахьынӡаздыруа, аибашьра ҟалаанӡа. Аҽылаҳәашьагьы ҽакын амшын аԥшаҳәахьы ианцоз. Иара Аҟәа ахаҿрагьы ҟазҵо акаҳуажәырҭа «Амра», асасааирҭа «Аԥсны», убырҭ еиҭашьақәыргылатәуп. «Амра» ҳгозар, «Амра» убриаҟара аԥсуа литература акәӡам, Фазиль Искандер иҩымҭақәа ирыԥхьо зегьы адунеи зегьы иахьӡаны иҟоуп. Урҭ Фазиль Искандер ибла лоуп иара ус иахьатәи Аҟәа ишахәаԥшуагьы. Убри аҟнытә сара сгәаныла абни аҩбатәи аихагыла, «Амра», абри Фазиль Искандер ихьӡ адҳәаланы ахьӡгьы аҭатәуп. Уажәнатәигьы уи иазыԥшӡам, иазыԥштәӡам. Иаргьы хәыҷык абри ретро ҳасабла, абри иара иаамҭа иақәшәо, нас, ишԥашәасҳәари, дизаингьы иазхәыцны ус иҟаҵазар, дара ауаа аднаԥхьалоит. Избан акәзар, каҳуажәырҭа ҟаҵазар, мамзаргьы галереиак аҳасабала. Мамоу, иара иҟазаат иара каҳуажәырҭангьы. Уажәы усгьы иҟарҵалоит, џьара-џьара ари асовет ҳәынҭқарратәи астиль џьара-џьара ҿыц еиқәырханы, мамзаргьы ҿыц еиҭашьақәыргыланы иҟарҵоит, убри аҟнытә ус ҟауҵаргьы ҟалоит. Уи уа еиуеиԥшым агәаанагарақәа ҟалар ҟалоит. Еилатәаны, егьины, нас аԥыжәара зго уи иаҭатәуп. Аха Фазиль Искандер ихьӡ адҳәалазар даара ибзиан, избан акәзар, ари иара ус ишәҟәыҩҩрадагьы, ари иҟами, реклама, даҽакы, апропаганда, Аԥсны, ари витрина ҳәа зырҳәо, авитринаҿы ицәыраагақәо, убыс аҿы Фазиль Искандер еиԥш иҟоу, иахьа Хьыбла Герзмаа леиԥш иҟоу, егьиуа, убарҭ рыхьӡала ҳара, ишԥашәасҳәари, Аԥсны ахаҿра еиҳагьы ус илашо иҟалоит. Иара Фазиль иаԥҵамҭақәа рҟынтәи аперсонаж Чикгьы уа амшын аԥшаҳәаҿ уи бзиоуп, уигьы ақәҿиара ҳәа имоу шәымбои, апатреҭқәа ицҭырхуеит, нас зехьынџьара. Зеиԥш ыҟам, уи са ишәасҳәаӡом, уеизгьы-уеизгьы убарҭ асиужетқәа мацара иҟазаат ҳәа. Избан акәзар, хәыҷык даҽа гәаанагаракгьы сымоуп, аха убарҭ асиужетқәа, ани алабахәуа иҟаҵамҭақәа, са сгәаныла даара стильлагьы заманауп. Аха уи мацарала, ишԥашәасҳәари, жанр хәыҷык иррацәатәуп ара. Еилкаауп. Иахьынӡаздыруа ала, шәара раԥхьаӡа акәны иаԥышәҵеит афирма атуризм иадҳәало. Москва аус жәуеит. Шәгәы ишԥаанаго, иабанӡахадоу Аԥсны иадҳәало абас адокументалтә фильмқәа, аԥҵамҭақәа рыҟаҵара, адунеи аларҵәара? Убри аус мацара назыгӡо абас усбарҭак аԥҵаны иҟазароума? Хымԥада, сақәшаҳаҭуп ибҳәаз. Аԥсны, нас, уажәы аиҭакрақәа иҟалаз, иара ишхатә ҳәынҭқаррахаз, егьиз, егьырҭ атәылақәа рацәак уи иазҿлымҳам, ирзымдыруазаргьы ҟалоит. Убри аҟнытә аӡыргара агуп, хымԥада, Аԥсны. Еиҳарак ари акурорт аганахьала. Акурорт ҳа ҳзыҳәан егьыбзиоуп, егьыцәгьоуп. Избан акәзар, ари дына шьоук ркамбашь еиԥш уи иагьылаҵоит, иагьакәаҳауеит, аха нас уи уахәаԥшроуп, избан акәзар, аекологиа ԥырхагоуп, аԥсуа бызшәа аҿиара азыҳәангьы ҽеиӡам. Аха убарҭ зегьы еиҿыбааны, нас ари атуризм иарҳауа, убри, ишԥашәасҳәари, аԥхасҭа иҟанаҵо атуризм, убри ала иухәышәтәыроуп, убри ахауԥсароуп, убри аԥара убра ианухароуп. Аус ахьынӡажәуа лкаақәак ҟашәҵар шәылшоит. Арахь Аԥсны иаауа, Аԥсны еиҳа издыруа Урыстәылатәи ауааԥсыра роуп еиҳарак. Ус ами? Усоуп. Аҳәаанырцә. Еиҳараӡак. Шамахаӡамзар иааӡом. Иаауазаргьы, ԥсшьара ҳәа акәӡам изаауа. Инықәыԥш-аақәыԥшырц, командировка ҳасабала, егьи убысоуп. Избан акәзар, акы аратәи, нас, аинтернет иахьҭоу ирбоит, уи Аԥсны иааз ауаҩы, нас длаԥшықәырҵоит Қарҭ днеир. Шықәсқәак рышьҭахь акәзаргьы. Убри аҟнытә убригьы хәыҷык иаԥырхагоуп атәым милаҭ аара. Насгьы ҳара иҳахьыз шәымбо, ҳара усҟан абарҭ ауаа ирыцаҳҵоз, екскурсоводцәа, агидцәа, аӷьараҳәа англыз бызшәала, алемсаа рбызшәала егьи ицәажәақәоз ауаа уажәы ма рымчқәа каԥсеит, мамзар зынӡак ари адунеи иқәӡахьеит. Убри аҟнытә ари зегьы ҿыц аус рутәуп. Насгьы ишәымбо, уажәы ҳара, уажәы Аҟәа азыҳәан ареклама ҟаҳҵар даара ибзиоуп, ауаа днаԥхьалап, егьип, аха рацәак аҭыԥ амам, ари асасааирҭақәа рганахьала уазхәыцуазар. Иааҳартыр уажәы дына ҳаиртә баӷәаза, дына бабышьра иааҳартыргьы, ганкахьала ҳазхиазар, даҽа ганкахьала ҳазхиаӡам, избан акәзар, арҭ ауаа уа инеины, ԥсшьара амшын ахь инеиуа рҭыԥ ҟаҵаӡам макьана. Шәахәаԥш, абыржәы акадраҿы ижәбоит, абас ажәытәан анкьа зны амшын аԥшаҳәаҿы абас рҽылаҳәаны абас иныҟәон. Аҽылаҳәашьа кыр аанагома амшын аԥшаҳәахь уанцәырҵуа, Аҟәатәи амшын аԥшаҳәахь? Мамзар уи баша пляжк аҳасабала, курортк аҳасабала? Избан, ҽырбарҭа ҳасабала, ҭыԥны иҟоуп. Иашоуп. Уи аҳәса уи ирдыруеит, егьи ҟарҵоит, уаанӡагьы рхы иадырхәон, уажәгьы ауаҩы ауаа рҿаԥхьа иҽцәыригарц, маҭәа ԥшӡала иаҵаишьырц, иара, ишԥашәасҳәари, иара ԥшӡарақәас имоу, егьиуа, ахацәагьы уи ирыгмызт усҟангьы, дара ртәала, усҟантәи астилиагацәагьы ыҟан, убырҭ астилиагацәа дыруаӡәкын, ихьӡ иашаны исҳәоит ҳәа сыҟоуп, Асҭамыр Инал-иԥа Самырзаҟантәи. Уи иҽеилаҳәашьа, иахьа ԥсуа маҭәала иҽеилеиҳәон, уаҵәы Европа маҭәала иҽеилеиҳәон, нас аӡын даҽа маҭәақәак иаҳа иԥхаз аԥсуа маҭәақәа цәыригон, ани, дына, ишԥашәасҳәари, асахҭан иалху, дына, азиатцәа ракәымкәаны, амагәқәа ишьеиҵон усҟан акәмызцәа иалху, аха ишкәакәаны, егьины. Да, нас, дына, сабуакгьы дыҟан, уажә ижәла сгәалашәаӡом, уи шьҭа асовет мчра раԥхьатәи 10 шықәса азыҳәаноума, даара иҽеилаҳәашьа ԥшӡан, даара ихы дахәаԥшны акәын дышныҟәоз. Хымԥада, нас, ари ауаа иахьынеиааиуаз, егьиуаз, ари ара ақәыԥшырҭа бзиан, егьин, ауаа амаҭәа ԥшӡақәа рышәҵаны, рыхгьы аладырԥшӡон, иара ақалақьгьы иаҳа ублаҿ иааиуа иҟалон. Даҽа зҵаара заҵәык, ажәытәан нас ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа Аԥсны ианахцәажәоз, абас амшын аԥшаҳәаҿы, амшын аҿықәан имаҷӡоу қалақьк, абас урысшәа уҳәозар, уютный городок ҳәа изышьҭаз, абас иахырҳәаауан абри ажәа адкыланы. Усоуп ишыҟаз, уи уаанӡагьы абри зыӡбахә бҳәаз уажәы ашәҟәыҩҩцәа егьи, уи иаҳа асовет мчра аныҟалазтәиуп, аха иара уаанӡагьы ари Қьалышьбеи ихаан, убриаҟара Аԥсны мӡанран, убриаҟара иԥшӡан, ари иара ақалақь ахаҭагьы, рыбжьара еиҳарак абри аҭуџьарцәа, Ҭырқәтәылантәи иаауаз егьиуаз, дара рыбжьарагьы убыс рҳәон, ари Стампыл хәыҷ ҳәа иашьҭан, убриаҟара иԥшӡан. Архитектуратә хаҿра ахьчара абанӡахадоу? Даараӡа ихадоуп, даара ауаҩы игәы изырхьша темоуп иара, избан акәзар, ҳара абри ҳгәы шьаҟәаҟәала изырҭәыз аамҭа рбаҟақәа абра игылоуп, игәыгәҭажьуп, акымзарак рзуӡам. Акы, ара Қьалышьбеи инышәынҭра ыҟан, аха Қьалышьбеи ҳара рацәак иаҳзыуаамыз, егьырҭ амчқәа, егьырҭ амилаҭқәа, нас ушьҭан аибашьрагьы ҳалазгалақәаз, усҟан иаарылшоз зегьы ҟарҵеит Қьалышьбеи инышәынҭра иқәырхырц азыҳәан. Егьыҟарҵеит, егьықәырхит. Уимоу, иԥсыбаҩгьы Ҭелашьбеи иахьыҟоу иахьагьы ҳаздырӡом. Ма, ишԥашәасҳәари, аамҭак бжьысны ари журналистское расследование ҳәа акрымҳәо, егьи убри дышьҭрақәланы иахьа џьара аӡәыр акы изыԥшаауазар, ицәгьаӡам, ма иҽԥишәааит изыҟамҵозаргьы, аха уи акы, Қьалашьбеи инышәынҭра ҟаҵатәуп, ирҿыцтәуп, афотоқәа ыҟоуп, аҩырагьы уа икыдыз уаҩы даԥхьартә иҟоуп, уи афотоқәа ртәы, уи акы. Иҩбахаз, уа ари дна Лыхнытәи, усҟан агәамҵра иҟаз, Лыхнытәи аизара. Аизара. Убри дна алидерцәа убра еиҳа ас хаҵарыла зхы мҩаԥызгаз ауаа зегьы абра илықәыргыланы, амшын аԥшаҳәаҿы, абри аҭӡы аԥхьаҵәҟьа, абыржәы уаанӡа аресторан Диоскуриа ҳәа ахьыҟаз, убра илыргыланы зегьы убра индырҵәеит, иршьит. Уи аҟнытә, уигьы убри еиԥш иҟоу ҭыԥуп, убра ауаа неины ашәҭ ықәырҵо. Избан акәзар, ари Аԥсны баҟа хәыҷык ргылазар. Баҟа ргылазар, уимоу, иара иҟазар убра ари инаунагӡо амца ҳәа иҟоу, убри аҩыза иҟаҵаны рыхьӡқәагьы рбаны иҟаҵатәуп. Иахьа уа акрыфарҭа, акрыжәырҭақәа егьи ҟарҵоит, иашоуп, уи иззеилымкаауа ауаа ус иҟарҵап, аха еилызкаауа, еиҳабра змоу ауаа уи даҽакала иазныҟәароуп, убра акомплекстә аӡбара аҭахуп. Хымԥада, убра аԥшаарақәа иҟаз уаанӡа, жәакала уҳәозар, абри қалақь дууп. Аҭоурых, ақалақь зҭоурых дуу қалақьуп. Ари 2500 шықәса зхыҵуа қалақьуп ҳәа ззуҳәаша, иахьа абри ақалақь уалсыр акгьы убаӡом. Убри иубартә еиԥш иҟаҵатәуп. Акы, акомплекс ҳасабла ирҿыцны ауаа ирбо, экскурсионный обиект ҳәа урыс бызшәала ззуҳәаша, убыс ала иҟаҵатәуп, уа иҟақәоу уаанӡа иҳаздырӡомызт, нас абриаҟара иқалақь дуузар, избан абри жәытәтәи уахәамак ишаанагара иҟоу акы заҳамбои ҳәа ауаҩы ихы дазҵаар ҟалон, аха уи ашьҭахь ирыԥшааит октагон ҳәа зышьҭоу ашьаҭа ауахәама. Уи ашьҭахь даҽакгьы баахыжәжәарак рыԥшааит, иара уигьы убра. Шәахәаԥши, заҟа адынақәа, аҭыԥқәа рацәоу. Ажәакала, ара даҽакала иазхәыцны, сгәы иаанагоит, уажә ҿыц иааз аиҳабыра убри, шԥашәасҳәари, агәцаракра арҭап ҳәа. Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп, ҳастудиахь шәанааи, ус иҵегьы ишәасҵаар сҭахуп, иҵегь ҳаицәажәар сҭахуп, аха ҳдырраҭарагьы аамҭак азыԥҵәоуп, убри аҟнытә иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, аамҭа ԥшааны ҳдырраҭахь шәахьааз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уажәы ишысҳәахьоу еиԥш, ишәыдаагалоит ажурналистцәа Манана Кәыкәсқьыри Давид Аҩӡбеи ажәытәтәи Аҟәа иазкны иҭырхыз афильм. Хаҭала уажәы шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит «Амшын аԥшаҳәа» иазку афильм. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа.